Dibuka dulu jo si kalang lalai, lalai. Anak urang jauah, oh, tampang alai, lalai. Jo singgahlah dendang dibuka, lai baitu gurau nan biaso, ondelah nan biaso, lai lah tuan den di mayo kini, lai lah sembayang. Mintaklah lagu nan taragak, dek tadi ko kito lai basuo, lai pasaye lah masuak sajo, lai pasang sudeh baitu pulo, lai bangalek ai. Bao basaba bangalek dulu, dek mak malaki si ai tibo lalai, onde inyo ka tibo lai lah tuan den di mayo kini, lai lah sembayang. Diam di lauik bangalek dulu lalai, yang gadang lah samalam ko, mak banyo biduak ka manapi lai. Tuan den tolong rayuan lai lah sembayang. Nan singgahlah di kunduik awan, lai Marapi tagak manjago, amak Marapi tagak manjago, lai lah tuan den di mayo kini, lai lah tuan. Kali den sangko kabuaian, alai kato nan diri mangironyo, amak kanduangan diri mangironyo, alai lah tuan den lah di bawah, main alai lah sembayang. Eh, bakandak-kandaklah lagu, marang Kalimantan lai tibo lalai, pampek kusuik lah samalam ko lai. Tuan den di mayo kini, alai lah sembayang. Dek pasaye kandakkan lagu, Pak Tarigo kito lai basuo lalai, onde lai basuo, alai lah sembayang tolong rai, alai batuan ai. Oi, bakandak lagu kincia tuo, ma baganti-ganti malam kini, lalai sado kandak ka kami bari, alai Tuan den di mayo kini, alai lah sembayang. Pasarul Gunawan lai tibo, dek mak den nan kanduang mintalah nyanyi jo bongsu nan lamak gurau samalam ko, alai Tuan den di mayo kini, alai lah sembayang. Agiah kini lintau basiang, nan lamak gurau samalam ko. Siang malam kanduang tabayang, dak antah jo apo parintangnyo, lalai antah jo apo parintangnyo. Bialah kami mandendangan, lintau basiang lagu nan iko, kok taragak ka dipangakan, dek dak kanduang lah arek jo nan punyo, lalai kanduang lah arek lah jo nan punyo. Nan dijajah sawah di Tanjuang, ilia kanai tapi banda. Nan den aja duduak bamanuang, adai nan kanduang kareh bana, adai nan kanduang kareh bana. Nan di rimbo rasak nan banyak, nan di kaki gunuang singgalah. Kalauan galakok nan banyak, oi nan kok bangsa di badan surang, oi nan kok bangsa di badan surang. Baganti-ganti to banyanyi, lintau lah basiang lagu nan iko. Kok nak kayo rajin mancari, dek mak oi nak pandai rajin. Rajin mambaco lah samalam ko. Nan lah tibo, nan lah datang, bantu bagikanlah samalam ko. Sarancak iko bunyi dendang, dek mak antok kanduang ka mano-mano, mak gawai jo mak satialah nyo tibo. Oi lah panjang lintau basiang, ka mano lagu dikelokkan. Mak kayo den kan lai datang, dek mak, dek mak kayo kandakkan dendang lalai. Mak kayo ican kandakkan dendang. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, dunsanak SDC Tin, mano sajo barado. Dunsanak, malam samalam kini, ambo Yal Malai, ado Tania Cimpago, ado Alga Utama, nan ka mangawani dunsanak, tantunyo 2 jam ka muko, co nan biaso. Tarimo kasih Ibu Noraini 50 bintang, dunsanak nan lah hadir, nan lah tibo, bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Nak rami kito samalam kini. Uda Dodi Putra, salamaik malam, salamaik gurau, Kak Tania jo Bang Alga. Cikgu ndak sapo. Makasih Uda Dodi. Mulyanto Datuak Rajo Mangkuto, salamaik malam SDCT, Dwi hadir, senyum ciek Tania. Ya, gi senyum ciek Tania. Nyek Bogo Datuak, salamaik malam. Maaf ni, baru kini wak nonton siaran langsung lu ni. Baa kok baru kini lu? Nyo lah 3 tahun nah. Kini lu, lu. Terima kasih Bu Noraini, Pak Saye. Selamat malam, sanak ambo. Dan selamat bagurau kito malam ko jo Cimpago Talang. Mudah-mudahan tetap jaya di udaro andaknyo. Amin, amin, ya Allah, amin. Mak Kayu Ican, Mak Kayu Ican, kito bagurau tanggal 31, tetap bagurau co live biaso. Kito mulai jam 20.00, jadi diharapkan Mak Kayu itu tibo sabalun jam 8, co nan biaso. Muhammad Haris Pertama, kalau apo Mak Kayu informasinyo, singgahan Rina Sungayang, kandak tukang saluang mudo bana. Mudah-mudahan baliau kosong, tadi lah di-call. Mak Deli Piliang, Curup Bengkulu hadir, mantap 101, bantu share-share. Bantu share-share, Mak Kayu, Palembang hadir. Bu Noraini, Dodi Putra, Suayan Malenggek, Cik Ni, Nyiak Bogo Datuak, minta lagu Suayan Malenggek, Cik Ni, Adi Yuardi, bantu share-share. Aai, kamu pasti menderita di kamar kangen sama Bang Alek. Tantu lah iyo. Kangen ma nyo kini nah? Bang Alek nah nyo kangen ane nah. Apolagi kiriman bintang. Mulyani Datuak Rajo Mangkuto, salamaik malam. Angin malam ciek Buya, untuak Mak Kayo, NTT monitor Buya. Bayu Henry, salamaik malam. Uda 3378, salamaik malam dari Papua. Pak Nono, mantap, terima kasih. Edison, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Medan hadir, oyak taruih dia. Yo, bantu share-share Uda Edison, Uda Dedi Putra, wak iyo baru nonton tu ni, dah baa doh, baru nonton tu dibagikan langsuang. Musik keras, jadi Bang Alek ndak dengar cikgu mau ngomongin apa juga. Ndak dengar ndak apa-apa doh Bang Alek, yang penting bintang Bang Alek malam kini untuak Tania, indak dangar ayo baa doh, sudah kirim bintang tu, kok ka lalok Bang Alek, kok ka manga, bailah. Selamat malam, Uda 3378 di Papua. Bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado, mantap wah. Uda Jasri Minang, Pak Samsu dicubo lo masuak sanjo, baa monitor di Muaro, Pak. Deswi Niza, salamaik malam, Bude. Pak Saye dicubo masuak pagi malam ko, Buya, patang ko sadang sibuk, yo. Malas Aai nggak ada. Dasar pelit, iyo nyo pungutan kini. Uda Putra Papai Kusuik, salamaik malam. Uda Muluk Patopang Untiang Muluk di Malaysia, salamaik bagabuang. Minta lagu Ramalahanyo untuak Uda Yonri Putra. Sabana mantap layar Cimpago Talang kini, alhamdulillah samakin maju. Iyolah Pak Saye. Iyo. Desainernyo mantap lo. Kok dicalian ka layar lah, sagan awak. Ndak usah lah, nak. Usah, usah lah. Uda Putra Papai Kusuik, Palanta Gurau Kalimantan Timur, lai hadir manyimak sanak, bantu share-share Uda Putra Papai Kusuik, kaca kamek agiah lah ni kincia tu, tu jadi. Sabana mantap sanak Uda Sarul Gunawan, bantu share-share Rizal Parmato, request Cik Ni Pelayaran, jadi kandak buliah pintak balaku. Asa basaba pambagian Rato Edi Mansur, request Pelayaran Cik Niel, Ratok Bonjo se naian, Bu, terima kasih banyak sabalumnyo Ratok Bonjo, Pak Saye, Koto Tuo Caruak, Pak Samsu. Putra Daniel, salamaik malam, Asim Dalir, Salo, Pamansam. Dari Kelok 9, lagu Ikuik Sajo. Uda Putra Kelana, deh lah kama se Putra Kelana ko. Salam gurau SDCT, Nia Malai dan kawan-kawan gurau. Salam dari ambo dari Bogor, ya, sehat-sehat Putra Kelana. Muhammad Aris Pratama, salamaik malam. Pak Yusman Guci, bantu share-share. Suayan Malenggek, Cik Ni. Minta lagu Suayan Malenggek, Cik Ni, Adi Yuhardi. Ya, Suayan Malenggek lah, ya. Insya Allah, Alga usuan japuik Rina ka Sungayang. Apak di Medan, Bu. Oh, di Medan apak, Pak. Jadi, Pak Samsu, gurau samalam suntuak awak tu, yo bentrok jo gurau Alga. Jadi, ciek sajo tanggal 31, kito barami-rami, kami salaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok, maundang dunsanak kasadoalahnyo nan di kampuang untuak bisa hadir ka kediaman Alga Utama, nan di rantau untuak bisa hadir secara virtual pado tanggal 31 penutup tahun 2022, bagurau samalam suntuak jo artis-artis tantu nan ndak kalah segehnyo. Artis-artis papan atas akan hadir memeriahkan pesta pernikahan tukang saluang mudo kito. Mak Sati, Mak Gawai, undang ciek. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Diagiah dulu ka kincia tuo, kacak kamek punyo lagu baitu gurau samalam ko. Uni Anti Widya, salamaik malam, Umi, rancak baju kami kan? Rancak baju kami. Komen, komen, komen baju malai. Banda lah kariang samak lah tumbuah, badan nan tingga indak baguno. Sumbu lungga pasak lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Sumbu lungga pasak lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Baratok kincia kabakeh lasuah, ujan jo paneh indak badenggang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di luang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di luang. Oi rang kampuang pancari kayu, taranglah denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu, pado bak nangko manahan hati, nak jaleh badan ka jadi abu, pado bak nangko manahan hati. Oi nan bagurau saluang jo dendang, kandakan lagu, oi samalam ko. Awak tacinto pamenan urang, batua badarai sia aia mato. Oi kok tacinto pamenan urang, jatuah badarai si aia mato. Baratok kincia kabakeh lasuang, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badan dianjuang, kini lah manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badan dianjuang, kini manangih padi di lumbuang. Oi rang kampuang pancari kayu, taranglah denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu, pado bak nangko manahan ati, nak jaleh badan ka jadi abu, pado bak nangko manahan ati. Salamaik malam, Ante Oja, bantu share-share ba monitor Ante Oja. Lai mantap latar kami, Ante Oja. Tah, jadi desainer kami hebat mah. Admin Cimpago Talang. Mantap. Lagu Bujang Marando, Putra Daniel. Catat dulu Bujang Marando. Diagiah dulu. Agiah lansuang Bujang Marando. Bantu share-share, bantu share-share dunsanak. Terima kasih Evi Mahrizal Rizal, 25 bintang. Dunsanak kasadonyo udah Evi Mahrizal. Kito live satiok Salasa, Kamis, dan malam Minggu. Jadi tigo kali saminggu. Untuak tanggal 31 tu gurau spesial dalam rangka memeriahkan pesta pernikahan tukang saluang mudo kito. Oi, nan kok dapek jalan sairiang dek Tuhan, oi lah bara ka sanang, kiro-kiro bara ka sanang, kiro-kiro. Batanyo rangih lah bakeh layar doh. Ndak buliah masuak layar doh. Kalau masuak layar, beko banyak urang kanai ati. Oi, nan dek lamo badanmu balok, dek muda, oi, patahkan rantiang sipuluih-puluih, patahkan rantiang sipuluih-puluih. Oi, nan lah malang bujang barando, satiok makan kaniang bakaruih, satiok makan kaniang bakaruih. Oi, nan dek bujang rancak babini, dek muda, oi, padonyo badan manangguangkan, padonyo badan manangguangkan. Oi, nan ko nasi dapek dibali, dingin sialah manyalimuikan, dingin sialah manyalimuikan. Mancaliak kilehnyo ameh urai, dek muda, oi, baniaik jari nak bacincin, kok indak ameh biaso-aso. Oi, alang, alang, alang tabingkai, pulang ko juo ka dapek angin, lakuak tasangkuik, sangkuik sajo. Oi, nan marando rancak babini, nan kanduang, oi, lapuak talatak bela badan, lapuak talatak bela badan. Ka nan lah guno pitih dicari, jikok ka lalok bagaluang surang, jikok ka lalok bagaluang surang. Salamaik malam, Pak Madi Sutan Mantari. Kami informasikan kapado dunsanak kasadoalahnyo, tamasuak Pak Madi Sutan Mantari dek talambek tibo. Gurau samalam suntuak, Pak, bentrok jo bagurau Alga Utama, tukang saluang mudo kito. Resepsi pernikahannyo pas pulo di tanggal 31, kito pindahkan sajo ari bagurau samalam suntuak kito. Tetap jo artis-artis papan atas tantunyo akan menghibur dunsanak kasadoalahnyo, terutamo Pak Madi Sutan Mantari, selaku sponsor, untuak memeriahkan pesta pernikahan tukang saluang mudo kito. Jadi itu informasinyo sementaro Pak Madi Sutan Mantari, bahwasanyo kito ka bagurau samalam suntuak pado tanggal 31 di penghujung tahun 2022. Mudah-mudahan alek anak kamanakan kito sukses berkat doa dunsanak kasadoalahnyo. Cucu niniak nan barado di kampuang itu kami undang untuak bisa menghadiri basamo-samo sacaro nyato, nan di rantau itu silakan hadir sacaro virtual. Kito akan live-kan co nan biaso. Sabana mantap layar di balakang, Buya. Iyo, urang Buya mantap lo, Pak Saye. Ka mancaliak Pak Saye, tapi jan kini lah. Urang Buya sabana gagah coga sangaik, Pak. Ya. Kama lai diputa lengkok bayang-bayang. Diagiah cucu niniak dulu, urang sariak. Cucu niniak bana di ujuang pantun. Pak Madi, lai mantap layar kito di balakang, Pak Madi. Komen, kalau indak awak tuka, bisuak pagi langsuang dituka. Tu lo nah. Mode. Jadi, dunsanak tetap, kok ado nan ka badonasi tu tetap ka nomor katigo nan biaso. Mak Sati kama? Kama Mak Sati, Pak Madi? Ya, urang sariak cucu niniak bana di ujuang pantun. Urang sariak urang Sungai Puan, nan batagak batu palano lah. Urang sariak, urang sariak, urang sariak, urang sariak ai. Abih lapiak banta dijua, cucu niniak bagadang ati juo lah. Urang sariak, urang sariak, urang sariak, urang sariak ai. Lai bagulo bawang, jalan bamuko kambang. Urang Sari, urang Sungai Puah. Mak Katik Maju Indo, salamaik malam, Mak Katik Maju Indo. Deh, samangaik nak cari Mak Katik ko. Ba daftar kami Mak Katik lah, rancak pindah batuka bisuak. Komen Mak Katik. Ilham, ndak taragak jo maleh balagu. Ado nyo di dalam tu, Jah. Semoga dalam keadaan sehat walafiat sajo andaknyo. Salam kawan sapaguruan, talambek tibo ambo Mak Katik, komen-komen latar awak di balakang Mak Katik. Kalau ndak ganti bisuak, ah. Kalau ndak komen Mak Katik, berarti ndak rancak tu doh. Kalau rancak Mak Katik tu adminnyo nan segeh nah. Admin Cimpago ko sabana ganteng. Salah Mak Katik lai. Mantap, 105. Piaman lamo, Cik Malai. Piaman lamo, Pak Madi Sutan Mantari. Makan gandang ko, Nik, ka gandangnyo. Lalok sanjo. Ka gandang lalok sanjo tu, Jah. Bisa batanggang tu. Mato kawan sakik. Mantap, 159. Komen Mak Katik Maju Indo, latar kito di balakang. Jagoan Mak Gawai ciek. Urang Sari, urang Sungai Puah, nan batagak batu palano. Urang Sari, urang Sari, urang Sari, urang Sari ai. Abi lapiak banta dijua, nak bamain manjo juo lah. Urang Sari, urang Sari, urang Sari, urang Sari ai. Anak kanduang si Birang, tulang buah hati, muko bakuruang. Urang Sari, urang Sari, oi, urang Sari, urang Sari, oi. Nyampang isuak anak ko gadang pandai-pandai mambawo untuang. Urang Sari, urang Sari, oi, urang Sari, urang Sari, oi. Bia tangih indak babujuak, usah nak baraja manjo. Urang Sari, urang Sari, oi, urang Sari, urang Sari, oi. Mano gadang anak ko isuak usah untuang bapandai pulo. Urang Sari, urang Sari, oi, urang Sari, urang Sari, oi. Aduh, ko urang tuo kito ko. Ah, imbau, imbau, imbau Pak Dosen tu, tu, Jah. Manuruik ambo sabana rancak latarnyo ni. Gadang lah ti maleh malam kini, Mak Katik, ah. Makasih, Mak Katik. Banner tu diganti foto Bang Alek jo ai cikgu baru rancak isi katidiang bisa. Foto Bang Alek tu mi pajang sabuah. Tergantung isi katidiang. Jan bagarah Bang Alek, leng. Nak bara buah foto Bang Alek, nak limo, nak 10, ah. Nak bara buah lo foto ai ko, ah. Sakuliliang pondok ko, ah. Nak. Asa babunyi bengkeng, beko bisuak langsuang buek nah. Bagak ting. Soal latarnyo ndak ka lupo lo malai tu doh. Tu minta pandapek urang tuo awak, kok ndak rancak awak tuka se bisuak. Bang Alek baru kalua dari bar, Cik. Jan banyak gaya. Pokok dari ma kalua lah Bang Alek, bintang tu ka dijulua. Lagu arek-arek nungga ciek peri-peri, bantu ser-ser. Alah samakin rancak-rancak dicaliak, Bu, urang manambah dendang, tukang saluang, jalatan teh. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ya. Murah jo lah rasaki Pak Saye, Bang. Mak Sineti, salamaik malam, Mak Sineti. Lai rancak latar awak, Mak Sineti. Untuak baralek tukang saluang mudo. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Bantu ser-ser. Angin malam. rantai, ka tali biduak dari muaro. Kirim bakirim nyampang dak sampai, ati lah mabuak awak taseso. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Uda jauah den nai pun jauah, ka den nai cari di malam ayo. Uda rindu den nai pun rasa, di dalam mimpi kito basuo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Makasih, Pak Madi. Pilin bapilin si tali rantai, ka tali biduak nan di muaro. Kirim bakirim kok indak sampai, ati jo jantuang nan disesonyo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Uda jauah den nai pun jauah, ka den nai cari di ma tampeknyo. Uda rasa den nai pun rasa, di dalam mimpi kito basuo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Oi nan Pak Madi sabalah dulu, ka palayaran tiang malam. Basaba-saba bang manunggu, untuang lai capek oi baraleknyo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu SDCT sabana bainyo, dak ado nan ka dikatoan lai, sabana tagak tali seni budaya Minangkabau, bukan hanyo saluang dendang sajo. Terima kasih, Mak Katik Majindo. Panjang umua, murah rasaki, yo tibo jo Mak Katik tanggal 31, tu harapan malai bana nah. Duduak manis badendangkan, rancak cikgu dicaliak Bang Alek tu. Jan bajogek-jogek jo orgen lah, dak alah, sakali kontang je lah. Weh, 4.000 labiah tayangnyo tu, Bang Alek pun nak mandukung, salah doh, maleh se awak deh. Salah bolok ado Bang Alek ko. Batu kan segeh cikgu-cikgu tu. Untuak badendang di tampek Alga undang Mus Bintang, Buya, tapi kurang, iyo, Mus Bintang mana, Pak Saye? Ado Mus Bintang, ado Piak Malai, Rina Sungayang, ado Ayang Prakas, ado Pak dosen, dosen duo dari ISI Padang Panjang. Ado Mak Endah, sudah tu kawan-kawan dari Padang, insya Allah Pak Saye. Tu Damus bana tu, untuak, yo, yo Damus bana nah. Iyo bagandang tambah sero dendang nah. Kang nandang, kang gandang lah, lo. Bisa tanggang deh. Aka deh tah. Bali se orgen sek lai, bia nak pandai Bang Alek wah. Eh, Bang Alek eh. Nampak uliah lu urang baju goyang deh. Aku tipu. Anjung pun asyik deh. Kamari putar. Terima kasih 100 bintang dari Pak Madi Sutan Mentari Kuala Lumpur, Malaysia. Ah, kecek Uda Putra Papeh Kusuik gue. Kok dikana masuak SDCT ka badiri ko, ah? Ah, ko basajarah saketek lah. Kok dikana masuak SDCT ka badiri, mangko banamo Cimpago Talang, sarupo layang-layang nak dapek angin, tapi dek lai giek juo nak maanjuangkan, kasudahannyo lai tabang tinggi juo ka udaro. Dak saketek datang upek jo puji, bamacam cobaan jo pitanah nan datang. Bak pohon rimbun diterpa angin, dek niat jo doa lai sajalan, sampai kini lai masih basuju. Ah, tu sabana tu mah. Tu kato nan sabana nah. Dek Uda Putra Papeh Kusuik ko iyo manyimpan kenangan jo saluang dendang Cimpago Talang. Babagai-bagai netizen ko ah. Upek puji caraco, ampia drop kami dek lai. Ampia kami jua ko. Bagus cek Buya lah manyuruak tampak juo Daniel Putra. Ba tu, dak pandai manyuruak tu iyo. Itu lagu Rogen awaknyo tu malek ko buah. Tuka lagu Putra Daniel ni, diagiah dulu ka Piaman Lamo, parmintaan Pak Madi Sutan Mentari. Age Talang Sarwe, selamat malam, Pak Age. Ah, duduak Pak Madi, tanang-tanang ya. Ko suara segeh, ko sampai malam nan ciek ko. Mudah-mudahan batambah bintang dari Kuala Lumpur, Malaysia. Ya lah, ya. Kaduo nagari Padang Panjang, sinan talatak Simpang Tigo, ka Suok, ka Pariangan, Padang Panjang, arah ka Barua, banyak buah sawah di tapi jalan, masuak Pariangan, jo biaro di sinan. Jalan tabantang, sinan nan banyak oto tatagak, manunggu urang pai ka pakan. Depak, Madi dangakan melah. Sabanyak iko laki-laki manga ka kanduang, ati den sayang, kanduang lah jaleh bana punyo. Jo nan punyo denai bakawan, patuiknyo denai indak namuah dek cinto ka dipangakan, nyampang kok indak namuah lupo. Tolonglah ganggam kasiah sayang, nak den tangguang pamailah atuan. Bialah awak diduokan beda. Ai, ai, ai. Oh, Pak Madi, oi. Ai, ai. Bialah awak diduokan, eh, Pak. Atok janjang bagonjong ampek, di ateh janjang ampek puluah, di bawah buah tajungkang, kini bamerek Pasa Banto, lah buah oto lah barombak, mode baganti jo nan baru, Pak Madi. Oi dek kasiah tadorong amek, bagaimana nai minyak panuah, cameh manjago kok talenggang, takuik dek kasiah kok taurak, musim pabilo jo urang Malaysia ka basuo lai. Ai, ai. Wah, Bangaleng, oi, Padang Panjang, oi, ai. Oi, manyimpan banyak kenangan, Mak. Ai, ai, manggawai, barat tarawa manggawai komen di bawahnyo. Yalah, ya. Ai, pisau tajam tangkai baukia manggawai deh. Untuak parawik sangkak balam, den asa tajam ateh batu, pisau satampek nan jo ladiang, ladiang nan indak bari baulu, kapak gadang sudah balampeh, kini lah tajam katigonyo, pisau pambuek sangkak buruang, ladiang ka ganti gara gaji, kapak ka untuak panabangan, samo paguno katigonyo, kini pakai ladiang panjang. Salamaik malam. Depak Madi dah si malalo jo magawe dangakan melah. Ko iyo kito ka balayia, usah takuik biduak ka karam, sabab alah dek baitu. Denai ka lai ka mambimbiang baa bana, angin basaru bia manggilo, ombak maampeh kok gadang bana, badai nan tibo. Tangan suok pamangku kanduang, tangan kida pamacik kamudi, dek yakin samo baniaik ka nan kuaso, salamaik juo ka subarang nan kanduang. Dek Mak Kayo Ican tolong samparonokan, dek Mak. Ai, ai. Tasabuik bana Simpang Ampek, dalam daerah Payokumbuah, tanamo pulo Simpang Tigo, arah ka suok Batang Tabik, dakek Sitabuah, Tanjuang Aro, di sinan urang ka badendang, ari di sinan ujan rinai makin lamo, batambah labek, bataduah di rumpun aua, kanai titiak, padalah basah, kironyo ujan sampai patang, Pak Madi. Ade Pak Madi dangakan melah. Bamulo rumah ka malai buek, den bali tanah di tapi labuah, rumah rancak, potongan tibo, balantai ubin, bakaramik, gaduang mewah, batingkek pulo, elah sanang. Mato mamandang tapi malang, tibo di malai tabali tanah, tak basurek izin bangunan, tak kalua pitih abih, rumah tak sudah awak ka naiak, mak diambek urang deh. Ai, ai. Uda Singo Laloi, magawa jo Mak Sati, ai. Awak ka naiak diambek urang deh. Ai, ai. Bansaik den ko raso ka lamo, padiah iduik sanang lah baa, nak dapek denai ka baralek, buliah urang kampuang manyilau den, urang manolong lai namo alek nan datang. Rami bana, rami alaiknyo, sampai sanjo sado nak makan. Labiah pai nan ka pai, barila-rila, tarimo kasih kasadonyo, Pak Madi. Kok iyo Uda Singo Lalok nan cilako, kaden basuah jajak nan tingga, den piliah rima nan taserak, den sapu puntuang rokoknyo, lah den buang jauah-jauah, bacolah doa, tulak bala, tulaklah batin. Badan Singo Lalok pado batangka tiok ari, labiah elok awak bapisah dek awak Uda Singo Lalok, ndak paguno deh dah. Ah, Uda Singo Lalok, ai, ai, ai. Kanduang marando malam kini deh dah. Ai, ai. Lah panjang kapiah malamo marokok tukang saluang ciek lu. Ya, sampai nyo damam sabanta ko mah. Drop mental wak ni. Ah, buliah rokok satang. Ngopi lu, agak sagaleh. Lah. Pak Madi. Pak Madi lah lalok seh. Ambo di kampuang Mus Bintang kini, Buya, di Payokumbuah, Pak, sayo kan bitu, lengkok-lengkokan ge lah kapalo oto ka salimpek gua, tampek oto bapesong gua. Mokasih malai yo, samo-samo Pak Madi Sutan Mantari. Pandapek awak tu Putra Papai Kusuik, tapi ambo maleh manyabuik, jaleh bana dek kito tu mah, iyo nak makatik majundo. Yo, ampia apo lai, ampia nak dapek angin lah, alang-alang magawai ko lai. Uda Darmi Soncon, salamaik malam. Buan bana Pak Madi tu malai yo. Untuang lai pulang akhir tahun ko. Jan dibaco juo Padang Panjang tu, Cikgu. Bang Alex sadang larek di rantau. Yo Bang Alex tiok simpang, urang Levan Sumani, ado lo mantan situ. Urang Levan Padang Panjang, ado lo sampai ka Payokumbuah. Leboy bana Bang Alex tu. Dak cayo ge Cikgu tu. Cayo tu dah. Dota situ. Yo, Mak Katik Maju Indo, makasih di live Pandapek kito. Ramalah Anyik, Cik Buya jadi magawai. Komen lah, latar. Laloan bana lah Pak Madi tu, Bu, oi, yo. Tu lah lalok, saya nak ado komen ni. Mak Kayo Ican, malam kumbali Mak Kayo jo SDCT kito bagurau samalam kini. Uda Singo Lalok, kama ilang-ilang sajo bajajalan awak marando tu dah. Kalau marando tu capek tibo. Tapi kok talambek tibo, tu tando uda baburu jando. Uda Singo Lalok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Magawai yang barado di Palu. Cucu niniak, antah pirek nan santiang, antah suaro malai jo saluang alga nan tambah rancak. Pirek nah, nan Mak Katik agiah dulu. Sangkek di Padang Panjang, itu bagini lai. Uda Singo Lalok nak mintak lo nah. Ah, ikut lah kamari. Mantap bana ratok Cikgu samalam kini tu, iyo. Latar rancak, Pak. Taruah-taruah Sungai Lasih hadir, Ali Masnir, bantu share-share. Bantu share-share, sabana sampai ka gunjainyo Cikgu Malai, yo. Tu sabana sampai tu nah, apalagi pantun terakhir tadi. Nah, bantu share-share. Padiah-padiah, yo. Selamat malam baliak Mak Kayo sarato mamak sanak kasadonyo, salam bagurau. Usul ciek Malai, ah, tu Mak Katik. Kok dibuek kaus SDCT bagati, ambo raso banyak penggemar SDCT nan baminat, ba dek kawan-kawan basamo tu. Komen. Tolong komen dunsanak nan hadir malam kini. Kandak ka buliah, pintak ka balaku nah. Asa sasuai, bungkus. Iyo padiah ratok Cikgu mah. Tu alun lai tu doh, tu pemanasan lu nah. Tabayang salimpek malam kini Cikgu Malai kama jalan ko yo. Uda Singo Lalok ko. Labiah lo agak pado agiah ni. Tak tahu jalan ni tidak. Ade bapangah Singo Lalok tu Malai, dapek aka lai. Eja, salamaik malam Eja. Ka bamasuakan Pak Paja ko ka layar kan lai. Iko banyak lo urang kami ati. Cameh lagunyo Mada. Cameh lagunyo Mada Singo Lalok. Malu cameh. Malai dia madu-adu Bang Lek. Bintang tu ka dicari ah. Madu lu urang yo Singo Lalok gai. Iyo bahagia bana Singo Lalok mah Buya. Iyo. Kami lah biaso. Kok buliah pintak jo pinto bakandak ka lagu Indang Payokumbuah ciek Cikgu jo Tania. Lai buliah Cikgu sato, ndak Tania se surang. Rimbun, Teh Ojah mimbau ka. Ris Gampo Lampung hadir. Wah, yo ko lah lamo ndak hadir. Bantu share-share, salam kini yo. Samalam kini yo mantap suaro Cikgu Malai. Samalam kini se nyo. Kanai pantun nan itu. Bisuak buek pantun ciek lai labiah padiah dari itu. Selamat malam, Buya. Yo, malam lo liek Putra Daniel, Gus Putra Minang, lagu Maik Ka Turun, ciek Buya jadi. Kandak buliah pintak balaku, jadi Magawai. Magawai kama, ilang sih. Mak Santi ndak lo tibo. Jadi, dunsanak kasadolahnyo, sakali lai kami informasikan kapado dunsanak bahwasanyo kito ka bagurau samalam suntuak pado tanggal 31 Januari, Desember ko di penghujung tahun 2022. Mudah-mudahan dunsanak nan di kampuang bisa hadir basamo-samo di kediaman Alga Utama rumah Mak eh. Lapar Bang Alek mandanga Cikgu mancerepet se. Makan lah. Bang Alek ko lai. Ndak ado manyanang ati Cikgu lah 2 ari. Tangguang lah doso di Bang Alek. Upek-upek taruih. Tapi pi, kalau kirim bintang mati kini ya, awak deal. Bungkus. Nah, itu ditiboan bisuak. Bagati. Ado lai. Bang Alek, Padang Panjang, Alam Panjang, atau Sumani? Nah, pilihlah di Bang Alek. Bang Alek nah mancaracau je tadi, yo bintang lah ado tibo. Di ma Uda Singo Lalok kini ko? Jadi Mak Kayo, sakali lai Mak Kayo itu juru transport kito tu. Ah, Mak Kayo, singgan ciek martis yo Mak Kayo, beko jo Mak Endah. Baliau tu ka bapupuik apo lah, bapupuik tang padi. Jadi, iyo gak banyak muatan Mak Kayo lah. Kito tetap, harapan kito yo Mak Kayo, Mak Kayo tetap tibo sebelum jam 8 macam nan biaso. Ado Cip, ado Rindo Saputra. Tania, Bang mamam dulu ya. Mak Sati, deh, kama Mak Sati. Caliak balakang Mak Sati, lai segeh bantuak eh. Ndak tuka isuak pagi. Iyo, abih main kito samalam kini dek Cikgu Malek. Samalam kini sajo. Lah 3 tahun. Patau Uda Singo Lalok. Deh. Selamat malam, sanak ambo Singololok. Ambo di Payokumbuah kini, kalau lai di kampuang, ambo tunggu di Limbukan. Ndak ka bisa pulang kampuang, lah kalam jajak nah. Singololok lah tabedo kini. Rindo Saputra, Pesisir Selatan hadir, selamat malam. Mak Sati, bantu share-share. Lai segeh bantuak di balakang tu, Mak Sati, atau kurang jaleh tulisannyo, wak tuka sudah, Mak Sati. Katidiang, Mak Sati, katidiang. Katidiang Mak Sati, bantu share-share. Ya. Kama lai, ado lai. Ndak ado jalan. Mintak lagu Ka Palayaran Cik Ni, Suharmantari jadi. Siap, Buya. Yo, Mak Kayo. Terima kasih, Mak Kayo, atas kerjasamanya. Semoga Mak Kayo selalu diberikan umur panjang, rasaki murah. Pasuo juo kito di lapiak gurau andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Untuak dunsanak sadoalah nan talingkuang dek atok saluang dendang Cipago Talang. Doa nan samo dari ranah Bundo. Kama lai, diagiah dulu, Talempong Unggan. Permintaan admin. Ya, nyo ndak tahu ya, gitu dah. Pas bukan? Agak grogi aku pada rekam. Onde mak alah babunyi talempong unggan, oi nan tadanga di siang ari, oi di siang ari. Kok rancak bana ka dipangakan, inyo lah alek jo nan kini, oi lah jo nan kini. Onde mak simpang ampek di Padang Panjang, basimpang jalan ka Koto Baru, dek ka Koto Baru. Kok sadang arek di tangan urang, anggap dunsanak, oh melah dolu, dek lah melah dolu. Onde mak kain batiak raginyo peto, tanunan anak Pakalongan, dek lah Pakalongan. Usah tabatiak tabarito, kito manampuah jalan larangan, dek jalan larangan. Onde mak usah bajalan di malam ari, elok bajalan patang-patang, dek lah patang-patang. Nyampangnyo kasih tak bajadi, elok bajalan ka rantau urang, dek ka rantau urang. Onde mak, railah kama kini ka bungo, bianyo awak ka banyanyi, dek lah ka banyanyi. Pailah tautang malai dek namo, dek doso dapek main tajadi, eh, singo laloi. Indak di pagi ari. Kok gagah bana ka dipangakan inyo lah arek jo nan kini, dek langik ombak ei. Oi, naiak ombak datang talambek lah baragi bana, kain putiah, dek langik ombak ei. Lah lupo pirek urang salimpek, kasiahnyo ombak bapiliah-piliah, dek bapiliah-piliah. Onde mak, duduaklah tanang, singo lalok mangkatih jo indo, urang tuo, dek lah urang tuo. Tasintak awak jago lalok, kanduang baraso jo awak juo, dek jo awak juo. Bialah kami mandendang, bagurau awak, gara bagara, dek gara bagara. Panduto bana malarasian awak tasintak. Onde mak, tadanga bunyi talepon, bukan mainan anak mudo-mudo, onde lah oi Tuhan oi. Alah den lalok den piciangkan, singo lalok tabayang juo, onde singo lalok. Onde mak, nan bagurau suaro gabaliak, dek aco bana macam iko, dek lah macam iko. Rancak diuruih surek kuniang pado lamo marando juo, onde singo lalok ai. Baduo bana kami banyanyi, talempong punggan lagu nan iko, dek lagu nan iko. Sampai pabilo singo lalok dinanti, sampai kalua surek carainyo, dek surek carainyo. Onde mak, nyampang kalua surek carai nan ka carai, yo di sidangan, dek Barati Singo Lalok lah mauruih surek kuniang tu. Ah, capeklah ka pangadilan, kami tunggu di siko. Nyo takaba panyayang ka anak tiri, ndak bae nyo diambiak Pak Paja. Salamat malam baliak Mak Kayo sarato mamak-mamak jo dunsanak kasadonyo, salam pagurau Uda Singo Lalok yo, Da. Tolong dicatat, di. Yo, tolong dicatat. Tabayang salimpek samalam kini, Cikgu Malai, babayang se lu. Bayangan, bayangan tu. Yo, dipangah-pangahan Singo Lalok ko doh. Iyo, bahagia bana Singo Lalok, Mak Buya. Iyo, kami Singo Lalok ko, kami apo ko? Friend. Iyo, abih main awak dek apo, dek cikgu ko, cek Singo Lalok. Bagus. Bilo sudah gurau lah doh. Datok Bonjo Pak Said, yo. Ambo di tanah rantau kini, Pak Said. Di ma Uda Singo Lalok kini ko, masih di Batam atau lah baliak ka Jakarta ko? Tolong jago amanah Singo Lalok tu, Bu, yo, jan lalok-lalok juo nyo lai. Ndak, nyo nak, nyo apo mah? Uda Singo Lalok ko kalau malam ndak mau lalok mato doh. Nyo lah kanai pirek urang salimpek, ndak dapek aka lai. Kok ndak makatik maubek pirek tu ndak ka segeh tu. Bagati Pak Said tu. Nyo makatik bagi dulu. Tuh, bagai tu. Budayakan kesenian daerah, yo, mokasih doanyo Pak Said. Nyo mak ka ma nyo, Mbak? Nyo mak mambawa buah seni juo baru lai. Nyo anakan bagurau, ah. Nyo mak yo baragi na kain putiah kini, eh. Tagalicik tampek tagak, dialih jalan tampek lalu, au. Kalau lah tania nan badendang, sadang lalok tasintak jadinyo, Mak Kayo, raso tania nan tibo, ah, itu salah, eh. Jaleh suaro cikgu nan abih. Kecek tania nan badendang. Lambok se ati awak, eh. Bialah ndak baa doh, asa sanang ati Singo Lalok, ah. Ndak baa doh cikgu tu. Yo kanai pirek urang salimpek ambo agaknyo, eh. Mintaklah ubek ka Mak Katik. Mak Katik maju indo baru bisa manyegeh nah. Kok ndak ka citu-citu Uda Singo Lalok nak kau lah ken. Kalau lah urang salimpek nan badendang ko, kopi angek disosoh juo jan, eh. Pak Said. Batua. Baturuik ka salimpek amonyo Singo Lalok, eh. Mak Katik maju indo yo kami tunggu nah tanggal 31 nah. Kok sakik-sakik saketek kami damam-damam apo lai raso ka baureh raso nah. Sabananyo tu Singo Lalok jan bagarah lai pirek urang salimpek tu, Mak Kayo nan kanai pirek. Tiok caca kamari. Yo sabana sadu suaro tania ko, walaupun kito jauah samalam kini, raso dakek tania, deh, deh, deh. Yo panduto rasian tu mah. Tasintak beko tania ndak ado di sabalah. Kalau tania jo yang malai lah badendang-badendang jo lagu nan marusuah, alga jo saluang mairiangkan, mambuek urang rantau tambah rindu, sinan tabayang kampuang halaman, yo sabana gadang jasonyo Cimpago Talang. Bisa manyatukan kito nan jauah, baiak di kampuang jo di parantauan, di kamera HP kito batamu, duduak lah bak raso basabalahan. Uda Putra Papeh Kusuik ko dunsanak marupakan penggemar kito dari awal, baliau tahu tu lika-liku Cipago Talang ko, ah. Yo sabana sadiah kisah, eh. Kalau indak, indang Payokumbuah ni, eh, tacinto pamenan urang, ciek cikgu. Jan lai, cocok nah tacinto pamenan urang tu. Kacanduan dah Singo Lalok, beko berang lo Bang Alek ko, ah. Mandikan bana Singo Lalok tu, weh. Nah, nyo ka diirik ka salimpek, Pak Said. Sabana mamandian samalam kini, Pak Said, mungkin ka itu taruih se nah. Palo apo nah? Juaro tangah galanggang. Uda Jali, salamaik malam. Kini alah baliak ka Tanah Jawa, buya lah, yo. Salamat tibo baliak ka Tanah Jawa. Tapaso Mak Katik mandian jo aia tujuah musajik tu. Ayo. Jadi, lai tarang Uda Singo Lalok tu, ah, ubek kecek Mak Kayo Ican, Mak Kayo Ican ko pandai lo ko mah. Ah, mintak ka Mak Katik cari aia tujuah musajik. Ah, lapeh pirek urang salimpek tu nah. Jo siapo Singo Lalok ka Cikgu Adu jo Tania? Mang Tania lah manjago lo. Ikuti kami lah, manga Bang Alek. Eh, Bang Alek. Bintang ka diurus, ndak Tania lo doh. Ko Tania ko Singo Lalok ko mah, jan gagah lo. Eh, ko parakaro deh. Yo, mantu namonyo Mak Kayo. Samalam kini kopi paik, yo manih raso, agiah gulo dah. Dah, buang-buang namo. Dah jadi samalam, raso bagulo kopi manih yo Singo Lalok. Ah, tu baru suai. Mak Kayo suai bana jo cikgu nah. Erwin Rajo Bungsu mintak ka Tanjuang Balik, ciek Buya. Yo. Tanjuang Balik. Agiah lagu Pak Said ciek tu dak? Ratok Bonjo. Ratok Bonjo tania bana naiak samalam ko, cikgu buliah niang se. Ida Erwin Rajo Bungsu, Tanjuang Balik, kandak buliah mintak balaku dah bantu share-share, jan lupo tinggalkan like dan komennyo. Bintang awak bara tu? Bara bintang admin? Bintang. 100. Bintang 175, Bang Alek. Mano cerepet-cerepet tu, leh? Gulonyo Tania sabana samalam kini, Buya. Gulo Tania bana samalam kini. Tu gombal tu. Dari Bojong. Dari Bonjo Lubuak Sikapiang, babateh tangan taronyo, baserak urang tangah pakan ko pasayen. Tangah malam ko pai. Tangah malam tidua tabariang, tabayang lagu parangainyo, den puji mato malalokkan ko pasayen. Padang panjang rami balainyo, Sinayan Jumaik ko balainyo. Tasinta awak samalam ko, pasae raso bau anak kanduang. Dari Bonjo Lubuak Sikapiang, babateh tangan taronyo. Dari lalok tidua tabariang, tabayang lagu parangainyo. Mak nan kanduang. Dari Bonjo ko baai. Dari Bonjo Lubuak Sikapiang, babateh tangan taronyo, baserak urang tangah balai ko nan kanduang. Tangah malam ko baai. Tangah malam tidua tabariang, tabayang lagu parangainyo, babujuak mato malalokkan ko nan kanduang. Ah, iyo, Pak. Semoga Ibu lekas sembuh, ya, Pak. Lai nak masuk rumah sakit, Ibu, Pak. Doa kami dari Ranah Bundo. Sinayan rami Padang Panjang, ari Jumaik ka rami pulo. Dalam galak tangih balinang, kusuiknyo apo paubeknyo. Oi, bagurau samalam kini, balagu usua malam nangko. Ilang jo apo ka den ganti, oi, dek kami sadang paguno. Oi, bakandak. Ai. Oi, bakandak lah kami bari, ndak tatagun samalam ko, seni tradisi kambangkan juo lah nan kanduang. Dek cinto kami ka Mak, ai. Dek cinto kami ka tradisi, tigo kali saminggu mandendangkan, caliaklah kami maudaro ko nan kanduang. Katonyo Ratok Bonjo, semoga ibu lekas sembuh. Pak Denai, salam dari Ranah Bundo. Sabana lapeh kandak gurau, kalau alah gurau jo SDCT, antah jo apolah ka dibaleh jaso SDCT ko. Tibo jo ari rayo, atu boleh-oleh, nah. Makasih doanya. Dunsanak, sabana alah mantap tania kini. Iyo, Pak saya. Kini se, Pak saya. Asal mencogok, asal mencogok, sakagak. Oh, sabanta sajo alah tu, Mak Sirambai capek sembuah, amin, amin, ya rabbal alamin, yo. Cek Mak Kayo. Raso induak arwah nan ilang samalam kini. Iduik. Raso iduik arwah nan ilang samalam kini, Cikgu Malai. Udah si Ulalok ko manggombal sajak sanjo sampai kini. Alo kelah pangana. Ah, sudah carai lah burus. Malai, Bang. Malai lah, lalok. Marando. Dia kira ramalan. Udah dari saja. Bang, dah. Lah burus sudah carai. Capek dah. Lambek-lambek beko. Dulu dek Bang Alek. Ai, lah tadanga Darmisana Malayu. Ari nan sadang ka malai lah tadari. Oi, kok tadorong dah kanduang ganjua lah suruik. Kapalang sayang dah kanduang kasiah tajadi. Kapalang sayang dah kanduang kasiah tajadi. Oi, nan ramalah, ramalah tadanganyo. Oi, lah urang ramalah, oi, di tapian. Oi, nan lah rumpik ramalah mangajua suruik. Katolah samo ramalah, oi, badorongan. Manyo kini nan kaduo di mabamai. Katolah samo dah kanduang ai lah badorongan. Langnyo sayang, oi sayang, oi lah tak bajadi. Oi, pandai-pandai dah kanduang udah mangganggam. Oi, nan rasio, rasio simpanlah kini. oi makan padi, sariak tingga nan kanduang oi bulalainyo. Kasiah bajoak nan kanduang oi kok tajadi. Samo disimpan nan kanduang oi rasionyo. Samo disimpan nan kanduang oi rasionyo. Lai manambang, manambang oi oto dulu. Tambang anak, oi anak lai batu sangka. Dahulu sayang nan kanduang oi uda bangku. Kini taserak dek uda oi bapadian. Kini taserak dek uda oi bapadian. Kasiah jo awak nan kanduang lah tabangkalai. Antah pabilo singo lalok lah ka lansuang. Oi, di dunia nyampang kasiah tak sampai. Oi, di akhirat eda kanduang sampai kanduo. Tak tulang den nan kanduang di ma nyo kini. Balam-balam permintaan Papeh Kusuik. Papeh Kusuik ko ibo nasib dia jo SDCT ko. Tahu sanasib sapanangguangan. Tu cikgu tahu bana tu. Kuda putra Papeh Kusuik, balam-balam. Sony Dio, kito barado di Kanagarian Salimpek, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Ba, dah singo lalok, ba, insya Allah baru baurus surek carainyo. Agak capek sih dah. Kok akhir tahun kok dapek kajan ko, ah. Maleh hari lai, salasai lai. Potong mahalek tu. Dari situ. Diagiah lagu ka balam-balam, ondeh oi, balam-balam, ai, Papeh lah Kusuik mangandakannyo, balam-balam, Papeh Kusuik mangandakannyo. Tasinta, balam-balam, ondeh uda, oi, tangah malam. datang lambek, datang balah-balah mode daoi. Lo balampau nak bangalek malam kini lah banyak carito. Iyo licin kawan licin, wak talengah yo cari nan lain. Iyo licin kawan licin, tapi licin lain belicin. Kok tarulah denai, basarupo iko, mungkin den tanyo, jo bakatauan. Licin sabana licin, wak talengah yo cari nan lain. Iyo licin sabana licin, wak talengah yo cari nan lain. Oi, nan bamulo kito ka carai, ulah si ginyang, si ginyang uda juo. Oi, malaikat sia ka bakarai, ai jo kawan lah bamulai pulo. Jo malaikat sia ka bakarai, makasih jo nan lain nyo mulai pulo. Oi, nan bagurau samalam nangko. Oi, dek nan kanduang, nan kanduang mintak lalagu. Oi, dek singok lalok tangguanglah doso. Rasio kapatang kok nyo tau. Dek singok lalok tangguanglah doso. Nan kanduang rasio kapatang urang kok tau. Oi, Damus pinta lai nyo datang, tanggal 31 ditunggu bana nyo di siko. Oi, malai kini tadorong sayang, sudahlah nyato bana punyo. Malai kini tadorong sayang, bauah kanduang lah nyato bana punyo. Dipayo bumbu, Uda Mus Bintang, lai ka datang, dek tanggal 31 ko. Oi, kok tadorong, tadorong sayang, dek jalan tajo apo pamujuannyo. Bagurau samalam nangko Damus, awak surang yo ka banyanyi. Damus Bintang jan galak juo dek Uda, malai ka murah kanai ati. Damus Bintang jan galak juo dek Uda, malai ka murah kanai ati. Oi, nan Abang Alek, jan banyak carito. Agak ipirek rang salimpek nan lalaki. Duduaklah bintang ka malam ko. Kami tunggu bana di salimpek. Duduaklah bintang ka malam ko. Ditunggu bana di salimpek. Wak talengah yo cari nan lain. Iyo galiah sabana galiah, singok lalok, iyo sabana kuciang aia. Oi, nan Mak Kabeh, talambek datang. Mungkin dak buliah kalua dek mintuo. Oi, agak babagi kasiah sayang Mak Kabeh, agak ribana bulan di muko. Langkah tabagi kasiah sayang Mak Kabeh, den alagak 2 bulan di muko. lenteng. Eh, bagurau bacandak lagu nan gantiang, bia awak surang banyanyi. Kok lai ado bareh barumah kabeh, gak takaruang antah kamari. Kok lai ado bareh barumah kabeh, gak takaruang antah kamari. Sungguah mati aku jadi penasaran, sungguah mati kena kan ku perjuangkan. Inyo bana nan paliang gagah, inyo lalok nan paliang cogah. Walau gurau lah bagarah-garah, urang rantau lah kami takana. Wai bangaleng, bangaleng kanduang lah doso, dalam baiyo, baiyo baindakan. Nyampang indak, wai bintang indak ka tibo, nan malam kini bangaleng kami caraikan. Dari dek bangaleng, oi kena nan lain. Kok dapek sirek nan sarupo iko, karano diganti wai jo nan lain. Kami nan diganti yo kami malapo. Karano bagurau, bagurau sanang jo indak. Ai pasae lah sato bagoyang ulo. Rumpun ka manjadi-jadilah anak dendang, tapi inyo dak pamalu samalam ko. Pamagawai samalam kini, eh, bagurau gara bagarah, pamakabe ka batandang nyanyi. Oya ambai jangan takana. Jamun bintang bakandang, bakandang lagu. Tanggal 31 ka kami baokan. Iyolah dek bangaleng pai nan katuju. Ai nan ciku kini otoh bana sanang. Ai bagurau, gurau laki tu. Tukang saluangnyo ka baralek. Barakatan cinto jo kito, kito. Bakanai sirek rang salinteh. Ka mati. Yo sedih. Oh, bintang tu 175. Balai ka baralek kasiah lo lai. Dia mau badoso. Namo badoso balai. Ka bakandang lagu kini atau kami matian live ko? Cak jajalai Bang Lek ah. Pado kami carian Bang Lek cak kirim bintang. Manyasa Bang Lek ko. Ndak ado pirek co kami ko doh, tanyo ka Mak Gawai. Ndak cayo. Mak Kabe gilai, Mak Kabe apo? Ya. Mak Kabe ah, lagu Mak Kabe, Mak Kabe ayam macan. Mungkin tu. Oh, indang Payokumbuah Singolalok ko lah jadi, dah tania naiak samalam ko. Cikgu Aniang se lah ya. Oh, iyo, ah, pandai-pandai Bang Lek ya, jo lagu nan iko ko. Singolalok bana di ujuang pantun Bang Lek, ndak usah disapo-sapo. Karano nyo mancaramah, sudah disanjung. Tak apolah. Jadi Bang Lek. Ya, diagiah dulu. Apo tadi? Indang Payo. Indang Payokumbuah. Bakandak indang Payokumbuah, Singolalok mangandakannyo, Singolalok mangandakannyo. Oi, nan lah patuik hati ko rusuah, iyo diagak lapeh juo, iyo diagak lapeh juo. Udahlah rintang dek agan-agan, kami dimabuak sansaronyo, kami dimabuak sansaro. Mangkok di tangan nyo lapeh sajo, urang mamikek, oh, patang-patang urang mamikek, oi, patang-patang. Alah di tangan nyo lapeh juo dek umpan nan kanduang, bakurang-kurang umpan nan kanduang, bakurang-kurang. Selamat malam, Uni Eli Pateli. Selamat bergabung di Salon Endang Cipago Talang. Mokasih Tania, kecek Uda Singolalok, yo kalua surek carai samalam kini. Indak ko kau lagi. Mak Kabe nak minta lagu Donakan, Mamak monitor se samalam kini. Baa kok acok Mamak talambek kini, cak bajaleh, Mak. Kanai berang Mamak dek mintuo. Itu Mamak kecek, kalau ka salimpek, ka salimpek se. Mamak acok mangicuah. Acok mangicuah kini Mak Gawai. Kalau acok se tibo tu satangah jam terakhir. Apolah masalah. Kalau ado Mus Bintang minta lagu tanggal 31 sajo, suruah bawakan Samo Ayang Tarakas. Ayo, suai awak Mak Gawai samo. Mantap dendangnyo Tania yo sampai ka gunjainyo kalau Tania. Kan jaleh su dendang jaleh-jaleh nak sampai ka gunjai tu. Manggombal je deh bal Singolalok. Batambah rancak sajo suaro Tania dek mambawakan parmintaan Singolalok, iyo. Tania ko lah ditahan lo dek Mak Sati tanggal 31, mah ndak buliah pulang-pulang lah. Sampai hari, sampai sore minggunyo tu Tania tetap barado di kediaman Alga Utama. Dima gurau tanggal 31 tu sanak denek, tapi di Salimpek, Pak Saye. Kalau Tania ko yo bidadari dari SDCT Wana mah. Lah bidadari. Wah, yo dah tangguang-tangguang. Wah, nanti balai saingan banyak. Rancak juluak bintang lai. Bang lo ndak sanggup kami mancarian dek Bang Lek ko. Bang Lek ko tadorong nah Bang Lek mah. Sakali carian Bang Lek kami kalua surek kuniang. Sadang Uda Singolalok se lah santai lai, nyo sadang di pangadilan. Taun kini mah akhir taun kalua surek kuniang tibo Salimpek. Ndak baa jo Singolalok tu doh, nyo lai palalok. Di Salimpek, Pak Saye, yang ka hadir ka Salimpek Ayang Prakas, Piak Malai, Uda Mus Bintang, Rina Sungayang, Yel Malai, Tania Cimpago, Martis, dosen ISI Padang Panjang, Mak Endah, Mak Kayo. Ah, tu nah carito. Bapak Weri. Ndak bagurau Uni Eli doh, Uni Eli. Mudah-mudahan Uni Eli bisa pulo dihadirkan dek Mak Gawai ka pondok SDCT ko, diagiah dulu. Ka mano? Koto Tuo Caruak. Antah ka baa dunia isuak, bagai, bagai Oh, baranti, ah, santa lu. Mungkin Tania ko lah ka ganti nan ilang salamo ko, Mak Katik Majindo. Bapak saya lai mirip suaro Tania ko jo cikgu, kok lai mirip lai siswa cikgu nah. Mus Bintang tanggal 31 tu suok kida balamang tapai di SDCT yo cikgu. Iyo. Maksudnyo tibo lamang tapai dari apo? Lamang tapai Sungayang, eh. Antah ka baa dunia kini bagai, bagai co. Oh, banda. Jalai matagu sajo. indak siginyang tibo. Lai banyak generasi maliek rasah taruih, insyaallah, Nyiak Ni. Mudah-mudahan. Antah ka baa dunia ko isuak, anak-anak sadang. Ko basikolah. Tiok taun cobaan datang. Antah sisiak awak nan buruak. Dibaolah ka nan datang, malang kaki tataruang juo. Lai bangaman dek batani di siang sisi. Oh, sampai masak, tapi pambayia utang sajo. Ciek lai nasib laki-laki. Dibuek bana rumah rancak, tuo ka dapua tasisianyo. Alah, acok badan tatangih, saparo mati. Oh, bausaho dek anak urang paratian. Sajak ketek mancari pitih, dapek sakiro ka balanjo. Anak jo adik sikolakan. Agak. Uni Eli Patueli ni, mudah-mudahan Uni bisa pulo, bersedia pulo hadir di pondok SDCT ko, baa manuruik Mak Gawai tu. Malam juo Mak Gawai tasabuik namo Tungku Tigo Sajarahan, kan iko juo. Oh, bitu. Mudah-mudahan diulang pulo sakali lai namonyo naiak ka palaminan, mancaliak Alga sabanta lai jo Aai naiak palaminan. Yo capek surek carai, tu nan paralu. Lah nampak surau urang takana musajik tingga, takana musajik tingga. Takana musajik tingga awak tu singolok yo. Mak-mak kayo jan lah. Terima kasih Bang Alex, 500 bintang. Semoga Bang Alex sudah iko kami carian. Tania ka ganti Aai malam kini, naiakkan kaba dari rantau dari, ka ganti, ka ganti baa ko, tu cemburu kami mode tu mah. Hargailah perasaan kami, Bang Alex. Kami nan gadih ko ah. Dari rantau Bang Alex, bana tujuan lagu tu gadget sudah itu. 500 bintang kan? Tu kok ka carai wak samalam kini dak jo baa doh kami lo. Ah, wak urus lo surek liak lah. Baa dek Bang Alex tu. 500 bintang, Bang Alex, siap-siapan bintang tu ah. Bara bintang untuak tanggal 31 tu, Bang Alex? Sia ka manjamin bintang, eh? Sabalah duo mus bintang, Pik Malai, di sabalah kida Ayang Prakas. Mak Gawai bisa mamiliah yo, Mak, suok kida balamang tapai. Oh, itu kecek awak tibo bakirim lamang tapai. Baru nampak, baru Mak Kayo. Baru nampak baa ko? Mak Kayo baru nampak, Deda Simulalo baru. Oh. Tania se naiak yo. Sungguah ndak buliah doh. Kok ndak naiak cikgu bara? Kok ndak cikgu main kerepek? Tambah bintang. Ah, sabanta lu Bang Lek ya. Basaba Bang Lek samintaro lu. Ah, lagunyo. Ah, lagu Bang Lek saba lu. Saba lu, bintang dak 500 nyo tu, basaba lu. Kok 1000 bintang langsuang buan mah. Diagiah ka Tanjuang Balik, Erwin Rajo Bungsu. Kok ka lalok Bang Lek, sakalok lu dak jo, Bang. Kok lagu tu nyo baliak. Takicuah sadang duduak singo lalok. Basabalah cikgu, bisuak-bisuak nyo magawai naiak pulo Betaria Sonata dari Sawahlunto. Betaria Sonata namo baliau tu. Dari Sawahlunto jadi. Pokoknyo Januari, Februari tu kosong baru nah. Alun ado baru samalam suntuk ini tu. Tanjuang Balik lah nan kanduang, pangkalan kapeh, pino-pino demak dalam padi, kolalai dalam padi. Abang Erwin mancari lailik lapeh, takuik ino beda, iko jo kami, kolalai iko jo kami. Oi, bagurau demak saluang jo dendang, tradisi Minang dek kambangkan juo, olalai kambangkan juo. Oh, siang malam dek rantau kampuang tabayang, kok ka pulang lah sayuik satahun ko, olalai lah satahun ko. Alah payah dek mancari, kini baru basuo makayo. Yo, lapehan lalu Tania dari tadi. Apo baliak ka sembarang. Yo udah, Zainal Effendi, ditunggu magawai undangannyo, bia bisa pulo bagandiang duduak samo cikgu nan kamek. Kamera jahit. Nyo di kamera se kamek tu nyo. Nah, hati-hati pemirsa. Uda Zainal Effendi talambek datang, ka mano Uda jak sanjo cako, Uda oi, jak sanjo cako. Alah den rintang deda jo bayang-bayang, roman nan kanduang den mambayang juo, olalai mambayang juo. Oi, bagurau deda di tangah malam, Tanjuang Balik deda lagu nan iko, olalai lagu nan iko. Asa namuah deda Uda mangganggam, jo tangan kida da, oi jadi juo, Uda oi lah jadi juo. Oi, bagurau nan kanduang batanang-tanang, Tanjuang Balik nan banyak lagu nan iko, olalai lagu nan iko. Cikgu malai demak tadorong sayang, tolong pulang kanda, oi sapaduo, olalai lah sapaduo. Bakirim bungo mawar merah, deda dikirimkannyo, tuan ai dikirimkannyo. Kasiah tadorong dawa tabedo, kanduang lah reda, ojo nan punyo, kanduang ai lah jo nan punyo. Lah panjang ka lagu iko, ka kaba di rantau dikelokkan, baitu gurau malam kini. Basaba Bang Alek manantinyo, asa basaba Bang Alek malam kini, pambagian tatap marato. Ndak jadi Tania ka ganti ai do, Cikgu. Bako baganti-ganti lo, gai. Pakai se lah kaduonyo. Ndak mairang gai kami doh. Nan jaleh-jaleh se tu, ah, Singo Lalok capek urus surek carai. Jan dinantian lo abih taun ko, jan dinantian lo di taun muko, abihan taun ko ah, kan tingga mulai ari lai ko. Alga kan sibuk lo ka KUA kini, capek lo Singo Lalok kaja. Cikgu jo nan ka jariah nyo. Ndak masalah. Tania sajo lah malam kini. Ah, tu ndak, tu bangih kami tu. Cemburu kami tu. Nyo pakai sajo. Ah, kalimaik sajo saketek tu, ah, manggaduah lah tu. Barang balek mah. Oi, Bang Alek duduak tanang-tanang, biaso juo samalam ko. Jo Bang Alek kami tabayang, antah co apo ko ruponyo. Jo Bang Alek kami tabayang, antah co apo ko ruponyo. Lah tadanga gurau salimpeh, mato Bang Alek lah namuah lalok. Siang malam, Siap, Cikgu, Cikgu. Bisuak pagi dilaksanakan bana, lebih cepat, lebih baik. Jadi, nyo bisuak pai maurus surek kuniang. Bang Alek, baa, kami ko ndak ado jaleh-jaleh surek-surek kami ndak muah doh. Ini jaleh surek sarai ko urus tu, ah. Buruang nuri tabang malayang, bulunyo jatuah di tangah ladang, banyak bujang kami pandang. Bang Alek kini paling tarasayang, banyak bujang nan kami pandang. Ka Bang Alek lah taroro sayang. Anan manih buah manggih, ka kami makan samo bijinyo. Sampai bilo Singo Lalok dinanti, sampai lah kalua lah surek carainyo. Sampai bilo Uda dinanti, sampai kalua surek carainyo. Sakurang-kurangnyo siang rayo bisuak ko kito lansuang turun baduo ka SDCT ko. Tapi jan dibaok pulo ladiang panjang, makan betaria sunatan. Ndak. Kalau kami tukang-tukang dendang ko marago duo lai, nah, picayolah magawai, ndak ka mambaok ladiang panjang kami. Pasa Kuok lah Pasa Bangkinang, singgah sabanta di Dusun Salo, nasi tasuok Singo Lalok tabayang. Ndak jadi kanyang awak jadinyo, nasi tasuok Uda tabayang. Ndak jadi kanyang awak jadinyo. Bialah kami mandendangan, tanianyo lamo juo, kanduang ibaraik loji tangan, tiok datiak takana juo, kanduang bakcando loji tangan, lamo ko sudah nan samalam ko. Hai Bang Alek saba dahulu, kan lai cinto ka Tania, hai jo bana Tania bintang 500 tu. Ndak tu ah. Acok manyakiti hati kami kaum perempuan ko ah. Tangguang dek Bang Alek doso. Doso dek nah, buliah gitu-gitu tu. Ka kami-kami ko Bang Alek tu harus lembut-lembut. Ha, tu ah. Kagitu-gitu Bang Alek tu ah. Langsuang kami caren. Kami berpindah ke lain hati. Ko Da Zainal Effendi ado lo. Ah, lagu Da Zainal ko tadi kan. Singgalang kubu di ateh, basaba Da yo Da, beko nyampo awak dek Bang Alek ko. Diagiah kandak Bang Alek ko sudah tu, Da Zainal Effendi naiak lai. Singgalang kubu di ateh. Duo baju tirik tu, Kaba dari Rantau, Bang Alek bana di ujuang pantun, gilo gadget itu jo. Ndak buliah cikgu sato-sato doh, kalau sato nyo tambah bintang 1000 lai. Pakai gandang lah, ye. Iyo nak Da. Nakan mamak singo lalok lah maoyak ambacang pulo mah cikgu. Iyo. Kangen aai jadinyo, ndak tu ah. Agak ilu urang ka tasingguang. Pacah sabuah ko lah. Malek lah. Nah, Kaba dari Rantau. Bapapanjang moti lai. Moti bintang lai. Ndak. Amati sampai siko lai. Kok chat manyuruak-nyuruak jo Tania mah. Balau tadi. Nyuruak lo chat, gai. Chat manga lo manyuruak, kunci HP tu. Kalau nan punyo urang, tagak manulang, tagak manyalang bagai lah awak dulu. Kok tahu nan punyo baru dipulangkan, baru dilaluankan, baitu caritonyo nak ka Nenek Betharia Sonata. Iyo, tu suai nah. Suai sado nah. Batambuah buliah singo lalok, asa jan sampai katulangan dah. Atau dah elok dah, dicaliak tulang, samarang-samarang sudah. Nah, kok nan punyo urang, tagak manyalang dulu, kok tahu kok pulangan. Manalepon so, alun sempat lai doh nomor WA Tania, dak lo ado di balai doh. Tu manga lo pakai chatting masusuruan tadi. Mamanen singo lalok ko. Agiah lagu dah Zainal Effendi cek. Babalek ka banai liak gilo gadget ko. Payu lagu itu mah. Karya cikgu tu. Fakta tu mah di Malek. Segala Malek lai. Singgalang Kubuateh. Sangat yo. Oh, Singgalang namonyo, gunuang lerengnyo banggarai-garai, bukik tampek paladangan. Dek Bang Alek Miai lah langsuang dek Malbai sadang tabangkalai, aia mato batingga dalam. Konon kaba tabu barai panyalaian jo Koto Tuo masuak daerah Padang Panjang. Kanduang tadanga kaba lai malai mancari biduan pulo nak samo langsuang ka subarang. Ah, siap, Mak Kawin. Sampai tu. Gunuang Singgalang jo Marapi nan di ateh urang baraso diagiahkan lagu iko. Taguno untuak den sasali den nai lah nyato padi ladang biaso tumbuah di nan kariang. Sinayan rami Padang Panjang di daerah Sapuluah Koto, Tuan ai Sapuluah Koto. Marato mado ka bangkalai dek bansai jo aka disambuang, mungkin kawan manyudahkannyo. Alah tu dulu ka Singgalang. Diagiah ka Indang Ampek Koto. Permintaan Ni Eli, Patu Eli, senior kito bana samalam ko. Di penghujung wakatu. Mungkin ka tacurah ka Tania surang sajo lai ka mukonyo. Bayu iyo jo dah singo lalok nyo lah tadorong urus surek carai. Kecek lalu minta WA dah singo lalok paralu. Cikgu kirim dah, baa. Lai ka sabanai dah singo lalok ko ah. Beko nyo tadorong surek kuniang kalua malek nyo iyo lo. Baa. Oh, simpang ampek di Padang Panjang, sasimpang jalan manggawai ka Koto. Oi, mangajalan madawai ka Koto Baru. Oi, sadang arek di tangan urang, anggap dunsanak magawai mela dulu. Anggap dunsanak magawai mela dulu. Oi, nan bagurau samalam nangko, baduo kami magawai mandendangan. Baduo kami magawai mandendangan. Usah tabatiak, oi, tabarito, kito tatampuah dakanduang jalan larangan. Kito tatampuah dakanduang jalan larangan. Ka Ampek Koto kami dendangan, baganti-ganti magawai malam kini. Baganti-ganti magawai malam kini. Oh, gagah bana ka dipangakan, iyo lah nyato magawai lah babini. Inyo lah nyato magawai lah babini. Ah, kecek Malek, Bang. Barabuik pulang se awak, ceknyo. Udah, singok lalok, sia nan tibo disalimpek dulu, itu nan punyo. Kan jaleh tu. Nah, dah berah mak kau iko. Oi, nan bagurau samalam kini, indak Ampek Koto magawai namonyo dendang. Indak Ampek Koto magawai namonyo dendang. Nyampangnyo kasiah indak bajadi, siriah sakapuang magawai kamaulaan. Siriah sakapuang magawai kamaulaan. Baganti-ganti samalam nangko, ka salasai sudah iko kami banyanyi. Oi, ka salasai sudah iko kami banyanyi. Alah tautang Bamalek dek namo, dek doso dapek Bamalek main tak jadi. Oi, doso dapek Bamalek main tak jadi. Ah, kau lah di anak dendang, tapaso bagi duo ati ka Bang Alek. Ndak masalah dek kami, kami bagi bara se, kami tetap setia. Setiap tikungan ada. Kau lah di Bang Alek. Jadi Bang Alek, di penghujung acara, jan picayo nah ka dendang ko lai. Lah, bacarai kasiah dunsanak ka sadolah, hari Kamis dek live ko. Ah, lai. Lai cek tukang saluang. Doa tukang saluang, nyo sakik-sakik kapalo sakik ni kan. Tadi stres lah deh. Lah bacarai kasiah, bacarai sayang dek mak, bacarai kasiah jo tukang dendang. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, lah lalai, bacarai kasiah jo tukang dendang. Panambah gurau batanang-tanang, lah lalai, bialah kami mandendangkannyo. Oi, ambiak urang rumah tukang dendang, urang banyak tiyo ka lalok didendangkannyo. Ambiak urang rumah dek tukang dendang, urang banyak tiyo ka lalok didendangkannyo. Oi, nan bagurau samalam nangko, lah lalai, bagurau lamak salua jo dendang. Kok laki urang didendangkannyo dek tukang dendang, kok laki inyo acok lalok surang. Lah bacarai kasiah, bacarailah sayang, onde amah, bacarai kasiah jo tukang dendang. Bacarai kasiah, bacarai.